Añár Vision-e pec gorér motivational program, aiyó nizor báf bodoli félai, Añár Vision-or fúañti. Hár ekzonor bútore kissú na kissú strength asé, kissú na kissú asé. Bas yíanoré tuwa foredde. Zeéñtte tuáñr bútore yían kúaic, desire aibóu, ke mottín zana foribóu bái, ke añár strength ki, añár bútore unique ki, añár bútore alok ki ciz asé dé, ziyán e fura duniyair mazé honíkkattún nái. Tuñí ót faibar agottún tuáñr success, tuáñr kamiyabi tuáñr bútore, baáre noó. Tuáñr passion, tuáñr jozba tuáñr bútore, tuáñr hósla, tuáñr takot tuáñr bútore. Tuñí ziín bointo soór, íin beggún tuáñr bútore asé. Tuáñr will power-or age duniyair honó takot tíai nofaribóu. Tuñí báfi félaiyó, añáttin yián gorá foribóu. Hodún muckilat ókkol aibóu, aitó dó, añáttin gorá foribóu. Boóut kessú óibou, óito dó, añáttin gorá foribóu. Bicí óibou, óito dó, añáttin gorá foribóu. Tuñí zani faribá, zodi aññí yián gorí faridde óile, ói aññí yiáno gorí fariyúm, yiáno gorí fariyúm, yiáno gorí fariyúm, yiáno gorí fariyúm, aññí beggún gorí fariyúm. Zodi tuáñr bútore loríbar spirit asé dé óile, toi tuñí ziti zaiba goi, ziti zaiba goi, ziti giyó goi. Faiba bái, edún faiba zedún tuñí cóppon uddá no bafó. Kílaçi tó bono. Nizor fieldor fakka kílaçi tó bono. Ek dháke asé dé, tuñí ziyán goittó soór, tuñí ziyán bointo soór, arek dháke asé dé, duniyaye ziyán tuáñttún goráito saár. Nizoré hoó foribó dé, hidden infinite laws. Zodi aññí kessú decide ya fésla gorí félaiyí dé óile, toi aññí yián gorí fariyúm. Féloi baade údda añár bútore uggúa hímmot asé dé, aññí muúmikká age foóñsi zaiyum bói, aññí hár nomanír. Toi zodi aññí endilla hóraf halotottún zeéñtte aññí uore foóñsiyúm, toi aññí ki óiyum? Toi aññí ki boniyúm?